Hai song ang monitus brok naimung channel nai tongnai joto viewers rongno ani khani hamjangma tei sibai afro ani kaisa YouTube channel tongo income no teinai channel bong hangkai income idea monitus norok ani o channel bisingtei numi mannai current by tok no bahike khumpairi tok tei khumpairi mani machine bahike slam koiteka bai abo slami man slamna thangthani tam nang abno norok ani o channel bisingtei norok je interest gonang je pham khaina musongnai borok norok ani channel subscribe khaiya koi norok nai mannai te video ni description no link mannai norok thangya ke subscribe khaimano tebo saimannai wak farm tok farm te pun farm te kwbangma income idea no teinai norok ani channel bisingtei nugui mannai oboni bagi bai sang norok jodi chajak kha hangkai ani channel no thangine visit khaiya koi chajak hangkai norok subscribe khaimano tei kwbangma no teinai jodi na income no teinai norok singna musung kha hangkai norok comment khaimano tei ang bai norok ingko khaimano jogajog khaimano okay jotono no borok naimung channel no nai tongnai joto viewers rongno ani khani hamjangma tei chibaya phari jotono no hambai norok pulau no video nukhna iyo bukha ani monai plus ani bupra iko nindara ni bun monai logbai mona de angkato ani sala ki salogo engke norok buni channel lo thangi visit khaidi plus bono support khaidi bo makhana hard work khai tongo buni channel no engke norok jisuk ano hamjangma hai bai sin channel no hamjagai support khaima hai bono bo support khaidi engke obo video ni link to tola tongnai norok thangi visit khaini di bun channel no tai asuno description o link rijak tongnai nai manoro bini channel o jaga thangai habai bono bo subscribe khlaidi te support khlaidi